Ah! Vuruldum. Yaralandım. Ah! Ah! Ne oluyor? Evet. Ölü taklidi yapacağım. Silahı da saklayın. Montum nerede? Burada kalsın. Allah. Silah burada kalsın. Belli olmasın. Şimdi ölü taklidi yapacağım. Ah. Ah. Plan işe yaramış. Güzel. Silah fark etmemiş. Güzel, fark etmemiş. Seni vuracağım. Geber. İnşallah düşündüğüm değildir. Senin silahın yoktu. Bir de ölmüştün. Nasıl oluyor böyle? Evet, düştü. Enayi silahı fark etmemiş. Allah. Yaralandım. Kan kaybediyorum. Onun sesini duydum. Gerçekten duydum. Eminim. Hadi gel. Hani eminim ben. Onun sesini duyduğuma eminim. Bu ses nereden geliyor? Atış sesi geliyor. Hemen saklan. Üçüncü Dünya Savaşı mı oluyor? Biz de hazır değiliz ki. Daha atom bombamız bile yok. Bilmiyorum. Şu tarafa kaçalım. Çabuk şu tarafa kaçalım.